Halo semuanya, selamat datang di channel Exco Garage dengan gua Fikri Ardian dan rekan gua Iqbal Fahmi. Kali ini kita berdua akan mereview salah satu helm full face yang mungkin kalian sudah pada tahu ya. Nah, guys, jadi sebelum perkenalan dulu nih ya, sebelum gua unboxing, jadi di channel ini nanti kedepannya bakalan ada sesi unboxing sama sesi vlog gitu. Terus kalau yang nanya vlognya itu apa sih? Kalau vlognya itu kita seperti memasang aksesoris di motor-motor kita ya, di motor-motor semua kru-kru kita. Jadi Exo Garage ini termasuk ada bengkel ya, salah satu bengkel teman kita, dimana semua rekan-rekan kita, semua teman-teman kita, setiap motornya ada problem pasti ke Exo Garage ini, atau ingin memasang aksesoris pasti berangkatnya ke Exo Garage. Jadi di sini kita buat channelnya biar teman-teman tahu lah gimana sih cara masang-masang peralatan-peralatan motor biar bagus, dan unboxing helm atau unboxing aksesoris lainnya. Nah, jadi di sini di depan kita nih udah ada box yang isinya helm. Jadi helm ini ya gue sebutin aja, mereknya KYT, modelnya K2R tipenya ya. Nah, di sini kalian nanti lihat aja deh motifnya ya. Nih ya, gue liat dulu kardusnya, begini doang ya. Terusnya ada tulisan KYT World Class Racing. Oke, langsung aja kita buka kali ya. Jadi sebelum kita unboxing, jadi gua pengen ngomong, kita bikin video unboxing ini nggak dilebih-lebihin, nggak dikurang-kurangin. Jadi apa yang Betul. ada sesuai dengan yang kita unboxing. Oke, sekarang langsung aja kita buka ya guys ya. Yuk. Perlu kalian ketahui nih, semua rekan kita nih helmnya sama loh guys, K2R semua. Cuma ya beda skin ya. Nanti di akhir video kita akan melihat satu persatu. Iya, kita bakal kasih tahu satu persatu helmnya. Nah, ini kita keluarin dulu. Ini ada gabusnya ya. Ya, ini ada isinya, ada sarungnya juga guys. Kita keluarin dulu. Sorry, tolong bantu gitu. Oke. Nah, Dan di sini juga ada buku manualnya. di dalamnya udah nggak ada apa-apa lagi guys, cuma ada kayaknya ini resinya ya. Ini resi modelnya sama skinnya. Kardusnya bisa dipikirkan dulu. Nah, ini helmnya di dalam besar ini. Oke. Sorry. Nah, jadi sekarang kita buka nih. Sorry ya, agak kaku ngomongnya soalnya. KYT K2R Andi Gilang Special Edition. Jadi sebenarnya warnanya apa sih? Warnanya itu sebenarnya merah ya. Kalau dia kalau gelap itu kelihatannya kayak merah. Cuman deh kalau terang begini kayak ada lampu, dia warnanya jadi kayak oranye-oranye gimana gitu. Nah, jadi di sini juga nih. Di sini kalau kalian lihat nih ada glitternya. Nih, diantar ini. Nih. Sini nih. Sini ada glitternya. Nih, ini glitter nih. Ini keren sih menurut gua. Nah, gua di sini pakai size L, kelihatan nggak? Nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan ya? Oke deh. Pokoknya gua pakai size L ya. Jadi guys, sebenarnya gua sebelum beli ini, gua udah nyiapin flatnya ya. Cuma flatnya flat yang clear, nggak dark. Gua punya flatnya. Nah, flatnya itu gue beli di reseller terdekat di rumah gue. Ini flatnya. Gue udah makein ini juga nih, apa namanya, Iropos atau Teopek. Mau dipasang aja, langsung aja dulu kita pasang ya. Boleh? Udah dipasang. Apa nanti aja? Nggak usah kali ya bro. Nanti ya, terus videonya. Oke, ini kita simpan dulu di bawah. Jadi inilah review dari K2R Andi Gilang Special Edition. Menurut gue sih ganteng ya guys ya. Lumayan sih, Menurut lu gimana bro Fik nih? lumayan ganteng. Ganteng ya? Tinggal dikasih flatnya, dikasih spoilernya, mantap lah pokoknya. Gue jadi ganteng banget. Ganteng bang.
Oke, ini semua kru gue yang tadi gue bilang di awal video, semuanya pada pakai K2R. Nah, kita satuinnya K2R-nya ya semua ya. Kita ambil dulu ya K2R-nya. Nah, ini semua helm dari teman-teman gue, 3 teman gue. Ini gue jelasnya ya. Yang punya lo yang mana sih, Bro Vicky? Yang paling kanan. Yang paling kanan. Iya. Berarti yang ini ya. Ya. Jelasin Bro Vicky, apa itu skinnya? Jadi ini skinnya yang bernama White Diamond. Ya. Terus udah lu ubah apanya aja sih, Bro? Jadi ini visornya gue ganti, bukan yang flat ya. Bukan yang flat ya itu ya? Bukan, Tapi dark. tapi warnanya dark blue. Tapi lu belum beli spoilernya gitu? OTW sih. OTW ya? OTW. Siap. Flatnya? Flatnya juga sama nyusul. OTW juga? Nyusul OTW. Ini punya gue mau udah dijelasin kan tadi. Nah ini punya Bro Eko ya. Ini apa aja sih Bro Eko yang udah lu ubah? Banyak sih yang udah diubah. Tadi dulu tuh sempat beli Visual Dark-nya. Visual Dark ya, Visual Dark. Jadi Tapi yang belum flat dulu. ya yang ini udah dipakai flat sama stiker pemanis sudah ada. Dan dulu gue sempat beli spoiler yang buat Vendetta, cuman gue akal-akalin aja biar masuk ke K2. Tapi sekarang lu udah nggak pakai spoilernya Bro? Udah nggak, gue lepas karena menurut gue kurang cocok aja gitu pakai Vendetta. Spoiler Vendetta maksud gue dipasangin ke K2. Mending kalau yang agak-agak mending sekalian buat beli spoiler K2 sekalian dibanding beli Vendetta dipasang ke K2. Nah, kalau boleh tahu nih, Bro Eko, tuh helm lu nama motifnya apa ya? Helm gue motifnya tuh seri 1 atau seri pertama yang ya, menurut gue yang pertama kali keluar serinya skinnya yang skin ini. Ada sebelumnya paling ada yang polos, mungkin ini skin yang pertama karena namanya seri 1. Yang polos tuh mungkin yang kayak Sukro gitu kan? Ya, alias Sukro, banyak orang yang bilang Sukro. Yang putih, kalau putih dibilangnya Sukro, kalau yang hitam Tidak tahu. Tidak tahu orang menyebutnya apa. Beda-beda sih soal menyebutnya. Ya itu sih opini orang masing-masing ya. Nanti sih gue mau beli spoiler buat Vendetta, cuma jelek gitu. Menurut gue sih kurang cocok aja gitu kalau udah pakai K2 tapi spoilernya Vendetta. Mending sekalian beli spoiler buat K2 aja. Kira-kira nih helm nih beli dari lama kan Mas ya? Udah lama sih, udah ada hampir 1 tahun. Udah banyak banget sih yang gue ubah. Dari pertama dari flat visor udah gue ganti jadi flat dark, ada tail of Oz yang di dalamnya ada pin lock pin juga, jadi dual fungsi dari TOP-nya. Stiker udah berapa kali ganti, dan gue sempat beli microfiber buat moles-moles biar bersih. Oh, ini helm udah setahun tapi masih kinclong banget Mas ya? Iya. Juga masih kinclong sih punya Vicky. Lumayan. Jadi Alhamdulillah terawat sih. Jadi gue sebagai pemula harus ngikutin mereka berdua nih, ibarat senior. Dulu sih sebenarnya gue sempat punya Vendetta. Nanti kalau ada fotonya gue cantumin dari situ. Tapi kalau boleh tahu nih Bro Exo, suka dukanya pakai helm K2R itu apa ya? Kalau di gue sih ngerasainnya emang helmnya berat, jadi ini helm gue pakai buat harian, buat gue kemana-mana terus gue pakai. Sekarang yang gue rasain sekarang sih, kadang leher gue suka sakit kalau emang salah makainya ya, kalau posisinya salah leher gue kadang sakit. Ya itu doang sih menurut gue yang nggak enak gitu. Tapi selebihnya sih enak karena kecil jadi ada angin gampang, Aerodinamika juga ya? Iya. Tapi ininya fungsi nggak sih? Dulu gue sempet pakai Vendetta kan ininya gue buka tuh anginnya nggak terlalu masuk tuh. Fungsi nggak sih kalau di K2? Kalau itu gue nggak tahu juga ya, soalnya nggak bisa ngerasain bagaimana ademnya atau enggak. Tapi menurut gue dari K2 tuh ademnya dari sisi ventilasi yang di depan, yang di depan maksudnya yang di bawah ya, yang kayak kumis, dari situ dia. Oke. Nah guys, jadi segitu aja unboxing dari kita. Mohon maaf kalau ada salah kata atau kekurangannya dari unboxing atau reviewnya. Thank you for watching. See you in the next video. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. See you.